Sari kaham. Hing khe tini yo ang nrao bai salai na ni choungmo le bo boi nching yo, Rich Dad Poor Dad, Robert Kiyosaki soimo ni kaukma no se sa ni choung. Hing khe bo boi poremo nching yo betha khe ye aini life wo skang si pho lamai ya ma, choung ye pho lamai ya ma kauthai rao ang si khlai ye lamai ha. Hing khe ang bo boi no pore ye betha khe lab. Bodei khe ongnaima boi rao ang skang bosi bosi skang si pho ang mai mi sing khe, taoh aini life bsa jora change ong nai hing ye ang ma choung ou. Hing khe bo boi khe rangkhau poicha ni baoh panda wo se besir baoh sa ou. Hing khe rangkhau poicha kmam tongnai rao baoh panda wo, hing khe rangkhau poicha no brekhe manage khe nai abo ni kaukma rao no se bo Rich Dad Poor Dad, bo boi yo samo Robert Kiyosaki. Hing khe skang poila wo ang joto no samchu ou, bo no English bai pho maithao, hing khe Hindi bai pho maithao, hing khe nrao pore mchu mi sing khe bo no Amazon, Flipkart bo dei yo pho nrao pai ye lamai nai, hing khe abo dei rao pho available ongmo ni baoh panda wo. Hing khe bo boi yo chung no sa ou, tini yo school rao wo chung thanng ou, hing khe school rao rangkhau poicha rao chung sphái ye betha khe lekha rao saohthaih pore ou, hing khe chini mma-mpha rao pho chung no sa ou, lekha saohthaih ye pore di, hing khe lekha saohthaih ye pore bo bai khe chakri ktokto abo dei rao khe la di kma di hing ye phrung ou. Arpho rangkhau poicha rao no brekhe juga nai, hing khe brekhe doni yag nai, brekhe gnang yag nai, abo ni kaukma rao le mungha pho bo chini school rao wo abo dei khe phrungmo kroimo ni baoh panda wo. Arpho bo Rich Dad Poor Dad Robert Kiyosaki soimo ni boi yo le bo joto rao pho abo ni details no bung rimo ni baoh panda wo bo boi betha ham mi hing ye ang sa keha le ma choung ou. Abo dei khe gbangma khe saoh ni mentality yo pho no impact phai ha, ma hing khe betha khe ye saoh si ya khoma jinis rao pho chung simo ni baoh panda wo. Hing khe boro wo, bo boi yo samo mpha knoi ka ou, keha khebu bini mpha nijer te keha khebu bini pal ni mpha. Hing khe bini pal ni mpha khe betha khe gnang se, businessman se, hing khe bini mpha khe PhD paimo se. Arpho bini mpha khe bini life ksungha wo se rangkhau poicha sroh kmammo bai ma tongnang ou. Tini yo saoh choungmo dei khe pho tongnang mai ya. Tini yo bung PhD pai ye abo dei khe doctor holder ongphi ye tong pho, degree holder ongphi ye tong pho, bung abo dei khe rang rao kmam ye bung tong ou. Hing khe abo dei no, tini yo abo businessman le bung le class 10 pass phong ya, abo dei khe class 8 poremo bai chouh wo se bung business khe ye abo dei khe rang no bung maintain khe rungmo ni baoh panda wo bung gnang ong ye, abo dei khe rangkhau poicha wo kmam ya khe ye, choungphi ye uana tongnaima kroi, abo dei khe ongmo ma bo boi yo chung no sa ou. Abo dei no rang no manage khe rung ya ong sing khe, brekhe ye abo no juga lanai si ya ong sing khe, aboro no chung kcha ye baihkhouhmai ya khe ong tongmo ni kaukma rao boro wo si ou. Hing khe brekhe ye chraiha rao no phrung ye tuisanai abo ni kaukma rao pho no boro sa ou. Hing khe abo ni main boro wo chung naisuhnaima, boro mthaima ma le asset bai liabilities hingmo ni kau no se, bo mung ni no se betha khe ye chung si ya naima bo boi yo. Tre pho no gbangma si ya naima tong ou, arpho ang sa ni choungmo le asset bai liabilities hingmo ni kaukma no se siri ni choung ou. Hing khe aini life wo pho no skang phuh pho ang bo no si ya. Hing khe choung ye pho lamai ya, bo asset bai liabilities le kma phi hingmo ni kaukma rao no pho no ang si ye lamai ya. Hing khe asset le kma phi hing sing khe, asset le tre being dei yo nini pocket wo rang da phaimo, nini pocket wo rang hahphaimo, abo se asset. Hing khe liabilities le kma phi hing sing khe, liabilities le nini pocket nching yo being thing yo rang thanngmo, abo se liabilities. Hing khe boro wo chung si ya naima, doni bai gorib ni tongmung, brao brekhe ye liabilities bai asset no brao brekhe use khe, abo no chung si ya naima le brekhe hing sing khe, tini yo gorib rao le liabilities no se betha khe saohthaih ou. Brao mobile kaham kaham paila ou, ang khe gari kaham kaham paila ou, nouh rao kto kto khe brao tang ou, ang khe tre tre abo dei khe chakri tang ye aboro khe beton hahphai khe, abo beton bai khe ye tre abo dei khe mobile rao pailai ye abo dei khe gbangma khoros khe ou. Hing khe liabilities le chung joto ni ching se tong ou, chung mairung pai chámo rao, ang sing khe tre tre chung nangmo ni baoh panda wo kutai pen paimo rao, abo joto suh rao pho liabilities se. Abo rao le chung necessary ni baoh panda wo, nangmo ni baoh panda wo la ya pho no youh ya. Arpho tini yo doni bai gorib mo ni bsing yo difference ongmo ma boro sa ou. Hing khe doni rao le kma khe phi hing sing khe brao le asset se create khe ou. Tini yo brao si ou, chung mairung pai chámo rao, moi pai chámo rao, kutai pen paimo rao, hing khe tre tre wo chung spend khemo rao pho joto suh pho spend nai, spend nai je pho youh ya abo le spend nai. Arpho doni rao ni brao ni mindset, brao ni create khemo le buktui hing sing khe brao khe asset khemo khe nung rang khau ha, tini yo rzaha sphái thing yo tre khautham de ha, khauchi de ha lap manaima jinis no brao khe betha khe tang ou. Abo dei khe brao tangmo bai se, abo brao asset no mchimo ni baoh panda wo se brao, tini yo, purthimbi yo doni rao khebu doni ong thanng ou, gorib rao khebu gorib ongkhlai ye tre ksuh thanng ou khe ongmo le bodei se. Aro bai ye bo boi yo bo ni kaukma rao no asta srai srai khe ye sa ou. Hing khe je pore nai baoh panda wo le English rao, abo dei khe English bai khe je pai ye pore mai nai, Hindi mchinai khe Hindi bai pho pai pore nai, hing khe abo dei khe tre gbangma boro wo si ya naima, chung sleh naima tong ou. Aro mi, takhu chini life wo chung unnoti ong ni choung khe, tini yo bo boi nchi yo chung help mai ou. Kma mi sing khe chung asset bai liabilities no chung boro mchi mai nai. Hing khe chung bo no se waiha mchi ha thanng sing khe, chung abo liabilities no chung kom khe mi sing khe, tini yo chung, tini asset rao chung create khe thanng mi sing khe, abo dei khe rangkhou poicha wo chung kmam ya khe tongnaima ni baoh panda wo, bo boi yo nchi yo, nrao mchi naima bai hing khe buskang wo develop ma nai, hama nai, unnoti ma nai, hing khe rangkhou poicha wo chung freedom ma naima ni baoh panda wo bo boi chung no help khe mi. Aro baoh ye, uaingsouh ye, nrao je pai ye pore mchunai le bo no pai pore lai di. Ang sing khe, chini mchoi mchu, chini takhu khu abo dei khe sasa ye phaimo chini life wo. Rang no khatungmo, rang no khabaimo rao le, abo le, chaya, hamyama ni yarung se are hing ye chung no phrungsa ye tuibi ou. Hing khe, Robert Kiyosaki ni mpha pho no juh dala bung no sa ou, rang khatungmo rao, rang khabaimo rao, rang hamyamo rao le, abo le hamyama ni yarung se kma se hing ye brao no pho phrungsa tui chu. Arpho doni rao le, bo gnang gnang khe purthimbi yo ong tongnai rao le, brao le, brao samo le, brao ni philosophy le kma hing sing khe, rang kmammo se, abo se hamyama ni yarung hing ye brao le sa ou. Aro mi rang no khatungmo le kau kroi, rang kmammo se tre chakuh ya ong hing ye brao le phrung ou. Abo bo no gnang gnang ongnai rao le, brao rang no brao hamyamo dei, brao moilo toimo dei no brao chá pho chá ou, hing khe rangkhou poicha wo brao freedom pho ong ou, abo dei khe unnoti pho khe ou. Aro bai ye, nrao no joto no, bo ni kaukma bosuh no ang sa ye khna nai hing khe tre, tre pho no gbangma boro si ya naima kom pho to bam ya, hing khe ang pho no poila pore phuh ang betha khe lap mai ha. Aro bai ye, nrao joto no khakchangmo kau sa ou bo video snammo dei no, tre buskang rao pho nrao abo dei khe video nang mi sing khe ang snam ye ri nai. Hing khe bo boi yo dei pho nrao tre simchu mi sing khe ang tre nrao no help khe nai. Abo dei khe nrao comment rao wo abo dei khe soimai nai. Hing khe, abo dei khe information ri ye, abo dei khe khe mi sing khe ang pho tre video rao snam nai. Hing khe tre boi rao dei pho ang tre buskang rao wo nrao no, rangkhou poicha dei pho ong thou, tre management dei pho ong thou, hing khe self, baoh pho ong thou, hing khe tre tre ni baoh panda pho ong thou, abo dei khe gbangma Isor kau dei pho ong thou, abo dei khe ang sakhnari ma khe nai. Hing khe khakchang ha joto no.